akong trabaho guys. Guys, basta adlaw kaning Domingo guys. Wa man tay lingaw so labata. Taghan kira guys. Taghan ko mga lampunon guys, no? So basta Domingo ini para mapuslan tas gobyerno guys. Ako kayo Dahil guys, kana labuhon ako na guys, So okay ba guys? Maglaba-laba ta panahon Domingo, no? Pastila ning kinabuhi guys. Paita ning kinabuhi guys, magsigil ang taglaba ni. Mo ni guys, akong trabaho matag Domingo. Ako ibang laba guys. Pa guys, akong labhunon. Kini labhunon pa na ko ni kana guys kay ikapoy siya laba ako kuno ipaglaba niya. Sige. So mo ni atong trabaho guys, no, matag Domingo manglabata. May na lang mapuslan tas gobyerno.